Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj mus vaj mus ntaus pob kws, tab sis ces tsheb tuaj txog no ces cas ces tsheb ci daig no na, ces tseem kho seb yog ua cas tsheb los taub hau cia li tsis kiv li, xyov yog ua cas li ces tseem tuaj tos tsheb ntawm no. Pais tsis tau li ces rub xaim na, rub xaim kaj ces npuj tswg rau pem ces rub xwb na. Muab khi rau tsob ntoo lawm ces lub tsheb thiaj tuaj tau na. Ntoo mas co co na. Peb mus ko taw xwb na, tsheb nws mam mam tuaj. Tuaj txog na, tuaj txog ces tseem kho lub cav no seb txawb li cas ces yuav npaj ntaus pob kws ntag na. Peb nkawd tseem npaj puas ntaub na. Muab lub siab ntaus pob kws lawm. Thaum pas tas ib yam peb tsawg tsawg leej xwb ces peb yuav li tsis yeej li na, ces kuv thiaj tsis tau los tso sij hawm thaum peb ntaus na, peb ntaus lawv npaum no na. Tas li no ob peb hnab no ces tseg puab npua xwb na. Ces peb ntaus cov 100 tawm hnab ces yog ntaus muag na. Tiag, peb nqa 200 lub hnab tuaj. Tsis tag, tshuav peb muaj ib co hnab ntim pob kws, cov pob kws puab npua pem no. Cov no ces xya xya cov cig no ces tau mus rau no. Tsaws pob kws, pob kws ntxim hnyav tshaj plaws, kws ntsia saum tsheb na. Kws hnyav tshaj plaws no ib hnab no, tab sis cov pob kws no nws tsis tau qhuav zoo zoo na yom, ces ib hnab no 59 xwb na, 60 tej xwb, nws tsis hnyav heev na cov no. Nws dim nws muaj ntsis sib sib deg na yom. Twb yuav ua vauv toj siab ces yuav tsum tau khwv pob kws li no thiaj li tau nyiaj na. Cov kws pob kws tsawm kws no rau saum no yom, ces lawv laij nyiaj rau na. Ib tuj no ces yog, ib tuj no ces yog 30 tawm phav los 40 tawm phav na ces cov no lawv tsaws ces lawv mam li sib faib na, peb leeg. Thawb lub cav kom nce saum tsheb na, thawb rau saum ces mam tso qhov pob kws no ntxiv. No ces peb twb noj su na, cov twb noj tsau no ces me lawv Me tus niam laus lawv tua ib tug os peb su na. Tua os xyaw zaub ntsuab na. Tag li no na. Tag li no. Tag li no na, no ntxiv ces kaw hauv.